Au. All right. Ah, wa tatou tonu mai le fiafio la so. Lulu. Ya wa fa maloni le soifua. Ma le langi mamai de tatou tenu mana to manuia tatou mai le lofa ma le anga le leo le tua. Tatou o mai le fiafio ni o le sunulu.
O ngā tono fui whi ama ngā ruenga rei vai aso. Malo, tali tonunga lava mau stu lo manuia tato uma. I le alofa ma le anga le leo le tua. Ia ua fo le polpor tele ile. Tau wala ulo ufa moe wa langa o lefu kwa kaku o mai kaku leo ngā kongo le vai aso e leo se mea kere fo. Ai malo, on sai tato tano. Tala fatu fo e la to lo mai mo mani por kala me so se ta fai fio le rangi. Fe fu le tafa le rangi o lo masani o nei mai mo mani por kala me ia fa tala fatu por kala me le Etlive. O mal manatu lo manui oe. I le lo fa maleanga le leo le tua. O leo te tiro atu. O leo te aleono. Nei le fiafi le teimi a mātou a New Zealand nei. Ia au te le rola po le ale teimi o ia ilo utou tulangi. Ia, masa sila mai fu e lo utou tulangi malale teimi o le fiafi o lo. Ia. Manuia, tātou umaleanga le leo le tua. Ale fo te whaatala whātu i le fiafi nei mai tapu e inga maua tamama tina mātutu o le tunu. O i lato fo o lo whai e whaiwa le tapu i o whaiwa alo whilima o tama whanau o le tunu i so se tafu o le rang. Ia whaafitai lau tō te talo o manatu manuia fo o tō. Ma vai alu te tuse le tua sa tātou manuia le nei e fiafi. Ia. Whasikako pese. Sikako pese o ngā kaku a makai fo i leo wa kere fo i vo ngor ngi vai aso la kou ie. Tātou sa wadi ngā matara nei vai aso. O mana tua le atu nuu le temi no usu to ele pese lea. Ai sa o whai atu i ate o tō. A lo lofa ma whesoa soani mai i ate tau i upo le pese. Le angana paua na upo le pese na ouloa. Ai o te loa whi pei ai ni whai upo na o whi awea ia ni leina. Ale me sirin whawhitai, to te leo o tau sa tau mawhai ma whesoa soani mai. Ia te ilo ua whetas ua whesoa tai mai leisi o utama i le musika. Mana au mailoa ia te au ia le leina uma o le pese. Le lau te le iloa la whapea au ngā le kasi amare whai upu. Le wo kilo kunge. I want to say hi to my good friend, Satuala, Mark Went. Sole? It's good to see you, my friend. Alofa te la tu fo ia o musio wai ngo stemo no fo melo whakalo whakul kako. Ai si wha makula le pese le. Sa sani mai la to ila le ia te au le usui no le pese. Ma amai uma fai upo le pese. Le la wo lo a e kasi lua kolu fa fai upo se kako ami. Ai nga ora kasi male afa le ngau. Pero te lo em fai no o to te mana tua uma. Well, e fue le makuo lo sui fua. Ole au mātutua la tō te sida fia pe a matane una o langilangi atu le pese ma laino le fai upo le pese. Ole au small ia and nothing before. Io e wha maruru o waiongo le kulanga na alpese la. Whaftail te mai a tau i liri mali tina ia le sepeta i Brisbane. Saloen e iloa nisi o tau le tamalea ia a pe fo ia isio na wharetua. O se teimi o na o tāru sanga le tama ia tau ili nei tala mai au lunga le tātu po kala milanga tele pese le tunu e loa le tamalea. Ya, fai fules kako sui foi le se por kala mese so kako pese ngia kako fakunga bangi me vapenga lele ole o siama ko wa mio la le nga fai de uma kuile. I think last week ai na tāru sanga ile tunu. O te mo mia lo to so le mai fasa mai upol pese ke o fa Ele sei fali mai nai o fofonga fite pa ai masi o leo o tau tala mai e fai ma vaila au aonga ilo unei fatu malo umama awa ole alofa o se mea etinga se mea a fai ngata o longi alofa
te oe, wale mawhai ai dia na maua. O se moe, o se moe. Ilo unau, ilo ufitala noa, isina taimi o panganoa, ilalo ifo o le masina o Samoa. Ese o manu o le foanga, ai oli ifunga matala, ai ala mai ita i whanoa noanga. Nei mo ngā o si o uloto, Fietala noa manofo nofo, I tafa o se vai tafe, se vai tuloto. E mea a whaingata, no nei alofa, ia te oe, wale mawhai ai dia na maua. O se moe, ilo unau, ilo ufietala noa, isina taimi o panganoa, ilalo ifo o le masina o Samoa. Wale mawhai ona ono sai, lo mea lo wha vilitai, fia whilo ai, ia oe le hani. Whai mai sau upu se I whaangalo ai, le mai manatu ma le fia vai, ia oe le pele, sa masani ai, le la koe la kunmelea. Wale mawhai ona ono sai, lo nei alofa ua vilitai, ia vai, ia oe la uhani. Whai mai sau upu se I whaangalo ai, le mai manatu ma le fia vai, ia oe le pele, masani ai. Se mea a whaingata, lo nei alofa ia te oe, wale mawhai a dia na maua. O se moe, ilo unau, ilo fietala noa, isina taimi o banganoa, ilalo ifo o le masina o Samoa. Ta fieta oto I o talane, I tafa o se vai tafe, ta ufa ta ua I se vau tufua. Ma wha alongo I le pepese, o manu lele I la au te tele, ai o whai atu, I love you pele. Se mea a whaingata, no mea lo whai a te oe, wale mawhai a dia na maua. O se moe, malo unau, ilo ufietala noa, isina taimi o banganoa, ilalo ita, o le masina o Samoa. Ilalo ifo o le masina o Samoa. Ai koe whai, uro whapenga masi kako mea. Nea lawe vesi la leo le mea. Okay. Nea vaenga lea. Okay. Whatalo whatu tātou por kalamene fiafi. Francis Seal, talo whatui, watching you from Sydney.
in Australia. On Samu watching from Melbourne in Australia. Who's this? Tomala Tai Laudi, Talofa Palodi, watching you from the Gold Coast. Awala Monty Anesi. Malo tui matamata tu nei Newcastle, in Australia. Awala kai. What sa lofi yang afidi watching from Sapunawa. Fale adiri. Sale. Ka veve. La sela fale tolu mafuta tu mai nei le ayo kala istete. Mimika ke la vangale kala sikipa fasa mola ko ai fa me ole ayo keliso. Ya ole le keliso. Mavis Samana watching you from Sydney in Australia. Oh really? Delay. Siuateo watching you from Darwin, the Northern Territory, Australia. We could ma maori di me wo yengi ka kasole. Nesi vaenga le Pepine Navy, so for mo tui olo matamata tu inei I Brisbane, I Australia. Raymond Tala. Mai mo mai mta po mai ina isini Australia, malo faaftai. Finaunga seve, te ada tu peninsula. Le matamata po, okay. Le tole wa vave kele fu ile filosofi du ngole me so le kele papali itano ma fili sidiva I scannen. Talof palodi watching you from Canberra. Canberra. Ala. Lanuola taimane pitolau Hinesville I Fairling on Melia, Georgia, state of Georgia, I America. Malo Vavtai Pinati Naititi watching from North Shore, Lelei. Teresa Coffin, Mafuta Tunei Vavisuta. Teresa Coffin, King Ikirkangoria. Olesila Mariana Lesa from Mildura. This is in Australia, eh? Yeah, okay. Sorry, si fue mianga ngai lo fa le ai lo po fel lang ni ke ma. Jervis Muliumu from Seattle. What? It's 10:20 in the Fiavi. Okay. Sale lele fa no manu alo yai ole mata tu si umu awa. O mai kira mo so lele Oilia, sai Metusela Masani watching you from Taelefanga Fangaloa. Really? No, honestly. What look if le fa pele malosi fa pele signal internet I nai I Fangaloa para fire kulanga le sale. O mai ki Fangaloa. O ai le si tangata lea Cecilia Hunt watching you from Ioni Way in a pia. Awo kafefe. Awa kwa udi ufua. Solomona Mamea Malotui, we are watching you from Seattle in the States. Lele Retz Mamuti Favae Flaxmia in Hastings. Hey, wa me kako wile. Me ka fenga le ka ringi. Ritz okay le mea. Mo ko le le falo ka wa. Eddie Stalin, Malorso Fu Manui Peloli, watching you from Deception Bay in Brisbane. Now, this area is familiar to me. Deception Bay. Malo Favtai and Rafael Petelo. Mata tu inei samatau. Wow. Tole. Malo, Favtai lava. Favtai le mai mo mai le tato porkala me le ne fiafi. Ko kasi es ngakala usi kifia ma kifia fa kala fa ke. Tama o le faunga ngana mafuta tu isi usianga. Okay.
Ia masenga seu. O senga seu la. O le mata mai o Hastings. Ai feeling o le mea. Low heart. Mateni se fareni malo tui mata tu falma isa fotu. Wow. Okay. Se kia o tenis. Le lei. Malo fa fitai. Ma le to tele au le tatu tinu va venga scanning. Watching from Fusi Safata. Awo. Ei la markakaleng o kikiro ngeia e mongero I lunga malingoa. Sengyo so chung mai I so se la fanga. Langa sengyo e ferwa. E ye sisi ese o Amerika sa mo ko ki anga le kia. Elisa vui tu mala talofa le mata tu nei tafuna I Amerika Samoa. All right. Now, fato a o mata. Anapo. I faalinga o siva masasa maululu. Sa fatino I le Polyfest. Le mai atuni. Ole le fato a fa solo I nino mata I anapo. O mata I le siva. Ale a onga a Manrewa. No, not Manrewa. Makori. Sele. Kau kia me. O le mele iai. O le whaalinga lea. Mo o tau ele ilo le whaalinga lea le Polyfest. This is the top show. E ngei ai au kilangi e whaari e tūmanganu o le Pasifika. Ano mata la na po le siva Makori. Wa whainga routine le mokua makaukia. E lua la aonga no mata na po Makori. Ma le aonga Kelston Boys. Tore. Le pese a Kelston Boys le na malo. It was really good. Ua wha umi lau tala. I tāpenanga ia tamaiti neo. O ta mawhau whau ala wale whape we. Mai mawe. Pe ana maua ni vala au lia a neia onga. I le taurunga ai o le tuto o tasi a Samoa. I le masino me Junior le tausanga na nei. Taurunga ai le whaamana tuino le ono se fulu tausanga. O le malo tuto o tasi o Samoa. I was just wondering. Kalo whae. The top three. Manu rewa lea na sili. Le tu whata singa o a onga a li imatu maitai. Makoli lea na sili I le a onga nao ta maitai. Ma Kelston Boys lea na sili I le a onga nao ali. Oh, no fuale mo mova. Wouldn't it be nice? Ai vala au lia ha onga ne. E performed. I le taualunga ina o le whaamana tuina o le ono se furu tau sanga o le malo tuto tasi o Samoa. Ma le laa atu I le atoanga o le no ono se furu tasi tau sanga. Wouldn't that be nice? Ia pe whaiako I fo. Wango kere I mga kuanga I se vala se mea whapenga kupu. But wouldn't that be nice? Pe a iei se mea whape nei e. E mawhai o na vala ulia o mai na ia o le top 3 ano tu whatua. Ina ia malanga I Samoa e whawhifia. That would be awesome. I mean, e tau ia e fwere tau tia ngā nai tamaiti ma I lātou na tā pena. No lātou sao fwoi dea. E le whamana tuino re tūtō tasi. I'm not saying e kokongi mai Samoa le pasese. I'm sorry. E le se kup, e le mawhaiunga whaidea mea. But wouldn't it be nice? Ai malanga na ia onga ia e perform I Samoa. Le taualunga ina o le malo tūtō tasi o Samoa. Wono se fulu tau sanga lona matua.
E kolosi lo le vai ia me yungi, le koe ongo sfuru, wo ongo kasi. But le ono sfuru lea, it only happened once. But wouldn't that be nice? For Kelston boys, Macaulay girls, and the Manurewa High School to fly over and perform. Wouldn't that be nice? Ah. Al ASP foi se vangi se kai fia so swangi pasi sanga ka me ki fa koe fo. But pa walo fa ngo nga yai ile Polyfest. Nga misi la ki kiro isia onga e masangi ngo loko i finga ngolea. E ya onga nai te iloa, ele awai. I don't know plan ma fa. Para wa misi le finga ngolea o tau wanga ya. But wa yai fo ya onga o mo fa mtelanga, nala na leo mai, wa ta ofi le pule a onga. Nala ona le tau wa isi a onga, wa ta ofi le pule a onga. Asia, ele vivesi le ngule mai. La vivesi. Wa foi de kau faunga po oye, ole a foi de kau nunga. Oi la foi ma kau po, oi la foi ma manga ya. Ta ofi lo le pule a onga. Langa wa kau fa vesi e makua. Inga o lo le mea. And I'm like, really? Really? Ta ita fo i le fa pea. Ta ita fo i le fa pea le a o se me fa pea na ia onga. A wa misi ma le avanoa. O nai ta maiti e tau vai pe le sile me look forward ya ta maiti. Ai a fai o le tūlanga ta whano no ai te le mea. Pero lota na nama natu na o ta ita. Wouldn't that be nice? Ai maua le avanoa e wālau dia ia onga malanga onga nei Samoa. E wha fia i le tūto tasi o le malo Samoa. Fia. Le o maki. Uma maki. A pelila me yungi. Would that be possible? I'm saying because o le tapenanga uma onga ia na whai. Ele iai se a onga. Nga wha kemu le kapenga. And to become top school. Ri mtu maitai. A onga mtu maitai. A onga ri. Wai se ka mai kiki ele me mika. E o kam ki Samoa ele siva ia onga. O sa vale ngi fo ia wa luang ia lunga le isu ia yoe. Langa o mako wa. But wouldn't that be nice? Wouldn't that be nice? Ya utele lope o se mea e mawhai ona ia i matua ia maonga i elengi o le memangingo elengi kupe a onga. Ia ma se a onga o ye se milionga ka lai fa kupe me fa pe, but wouldn't that be nice? E maua se avano e mawhai e lo ona avita miti o le mani ala na ona mea. You know, si mata foi Samoa i se tapenanga ese. And speaking of, e kuko kasir ka ko ngur ka sanga ngi. Ai fiaru. You know what? Kai mian ngi ka penga lolo pasese. O vai aku I pasese ia ila makango meli fai ume. Wo lunga de fa pasese kas. Kire se ko me fai ai kasi de valele la me la fai. Se vanga fo ka ko filosofi fiki e poko fo fiki e fai la ko amie ke la ku sa u se la fiki nga ruela para fai te fia malanga I Samoa tuto tasi. I know ese tape na nga yola tape na ni le malo ele ngata o le fa mana tuina o le no futa sanga o le tawalunguina o le fa mana tuina lo no futa sanga lele wa mata ne wa tu sa fa sa longa o le matanga luenga o leo o le fonotanga a kapeteni o fautasi uma. Kapeteni o fautasi uma e fia awai.
I le whamana tui no le tuto tasi lea le tātua tinu. A wā o le kala sao aia. Kwa le ngangi angi kuko kasi. Pe ale koe whaier ku unga whaukasi. Ma kua le ngangi ar kuko kasi. Pe ale whaier le ku unga whaukasi. Maybe wale au manga wakele ngau mai au manga ngaluenga whawai kemi ia wā fo ilal ngale. Maybe wale au manga ya lo foe wakele la au manga wasau ifafo. Wasau ifafo ngaluenga whawai kemi malulu inga I melea. Wale ko fio elong ingu e kan I va vangi whaukasi. But you know what I mean. Manea ai la lunga la loa ai emonea fai tato tunga fotas. La talo nel fono le sengo le malo come sino le leo ya ma foningi le kapteni uma o fotas. Ina ia ta pena mamao ai mo tu unga pe a fai o le atau nuu ni tu unga fotas. Wale foi ma se mea ka kelo foi de fua le yar ku nga fokasi le me masani le me mane na ai maneya tato tu le mata ia le mele but like I said I feel malanga kai me ngir ka penga lo pasese e o ku ya me o le kau o ku ka e ka kau o pasese le la ya si le lo le fa ka se vale le lo ko inga ke o le makwa kon ka pasese de mele o le ai nei o le te ni ta pena lo por kala men ne fiafi ai saune fa se lo ngale uni le kapi a Samoa e fa ilo mai iswa fo ila to le fa se silanga le watch this lua fe male toru band players ai vai la le heading ane lunga le ku kamakau le lunga ko I fo lo celebrating 100 years of Samoa rugby kuse celebrate lo sela ko sanga ai sau lo mal fa se silanga so fo la ko wa band for life o le lisilina o ila to wa band for life a kilo ngile ya e maka miki ko lua mai Wesleyana la ka mai Wesleyana College e fodinga mai na Paulo le aonga o le a fia le diside but the rest o mo meo kalapu fo ie kalapu kapi a le umila e pena e band for life e le koe mawhai o nga koe ka alo la kapi talavou ana amata le fa mamaluina le nei I le tau sang talwai lua fe lua sfrua o no pito ai lalo ya Cornelio enena na amata mai le lua fe suma le valu banned for life the last person that was banned for life le nai pito I lunga e a onga le Wesleyana College lua fe lua ma le so I fai ma le ata sila se lau gau sanga la kapi ai sau lo mal fa se longa so fo ila ko wasang ko ka la kapi sal boni misa bon fe se inga mala ma foi on sa alo fai o mai mawai mataleni but I know also a pe no e mala kapi e ese me makuyanga I fai o makwa ka wale ai au yawe au ke lo fo ile record le o le a pipi ye for life ya ila tone yo no ini a fainga pe ata pena ni ngalwenga yo no ini a faina pe ata pena ni si to finga mani sta longa what about a pena ko mala kapi alu soka what about a pena ko mala kapi ay alu siska longa ele ngofo ali wi kapi pens kankao skankala kapi ele ngofo ala kapi sa mo pen for life se tangata la kapi o se sori tu la fono matuia wa mafo ena fa sala for life mole o langa atoa
Alif silinga a pena kula I malakapi ai alu soka. Pe pena ku I malakapi alu ki fapalangi. Pe pena ku I malakapi alu sisi talonga. E yes fiang. I'm just saying. Le winga not of amtala. A le wa to ni marcelo to sang. Talu na yele ta longo la kapi Samoa. It's not very good. Not very good. O le mea fo I e fai male sona. Ia fai male sona I tangata ta alo. Ia fai male sona I so tangata ta alo. You know. Ta alo fa tama ta alo matine ta alo lele. Ma ve salita. Kalo fa ia so what next for you guys? Le wa vatu to swafa le lisi le wa pano go for life man like. What next? Yeah, along winga fa I'm just saying pe fa nga ni go kusikar sanga ya nga. Wa references uma yele la ave La me wa pen mai o le la kapi. What did you do? Ya alo ngi me. Ai ke wa fit video ke sa po kala me fa vai kai mo ngal fa vai kim. Na me wa pen ai me la kapi. What did you do? I think o mea o mai e te tau na mata I tu I turang talavau le tunu I talonga mea neo talonga. You know. Ia awangi I ai se kai mea vangoa. E mau ailo ngoi lalo le lisi le. And I wonder for. Pe ai se awa whaasala la wai le lisi o swafa o ila ko ua pen. Never have I ever seen. I le yungi le kapia nge New Whaasala la wangi lisi o ngaka. Ko pen malo. Pen for life malo kapi. Was that the right thing to do? Yungi le kapi? Was that a right thing to do? I don't know. Pea o le lisi o ila kou fo iele, well, maybe different. Pea le lisi o ila kou fo iele, le lunga lalo ngi pe fai pele ai. Kama fo ie o fal pipui fal was furu mo le pule le uma. O le kau lunga lalo le lisi kau fa salau ila kou fa salau so fo ila kou wa loko so I ko inga so kula fongo up to now. Ele ima fai ana fai. Ele ima fai ana fai. O no mo melo ki kau fa longo e kau malu ia mai ele a fai na o aya tau ai lato. I'm thinking the same thing in melo fa salo mengi. This wa fo ila ko wa ban for life mele inu ka pia samo. O nga koe ka alo ila ka pia samo. I'm saying like esanga koe ka alo ka pia kamil sanga. Ai anua o ke la mori le tachar ko hu ulai fai. Nga kanga. A o se upu ilo to ta alo le ta alo nga ka pia ve o masu le to no. Po le sinu. Po se aonga fo kuri mai o le si aonga e ka ele mafai ona e to ta alo la ka pia. Ala le whaasalanga o le au lako ke lo o le band player. Ai ngofo whakaara. I guess we'll cross that bridge when we get there, eh? O umale whono. Ale palemene. Sa whai wana nei. O le whonatanga le nausuni ale palemene mai le asofitu o le masina nei le na whao mai le so o le ilo ino li poti a komiti. Wha palemene. O li poti mai matanga aluenga ma whala papatonga ese ale malo. Ma mau tua le lua fese fulu malevalu. Ngo whalong kwa isi li poki lai. Lua fes fruvalu, lua fes fruiva, fa solo mea ngai duma. Ya nu ngala lo vai nga amata o le furutanga al palemene li potine. Le foi na la ina fail tatu tala mo fai atu le por kala me le vaselentene. A le fono ea ua iva. And why I said that because ila ufa longo atu. Tau toi fa longo alea. O fai usu le fono Samoa, ai tala noa wili ili ai
li poti ya komiti fa parlemene o li poti mai matanga luenga malo o le talen fa tatia mai a pasi de talo tupe ona velero talo tupe parlemene pasia fa te aloa tupe matanga luenga ma fala tonga malo fa nga yo ye a umar ka sanga fa kupe ko li poki mal makanga luenga parlemene inga koe kalangone le parlemene inga yelo o kupe yanga vaku fia course fu milionga lenga vaku o longo fa nga le a e i o u wa faisi leva o te lei toe va ai le fainga lea pa wana mele masani tatou correct me if I'm wrong pa wana mele masani tatou ole fai kalor kupe ye por tal fa tau fa por tupe ya ku fo lunga le sui la fianga le mingi skase va ya koma ko ngalwa mako awala ngalue mako paipa mako mori pauhanga ia masekemi wo su se fongo ona fia pasia skula fongo skulanga fa ngaki a se upo le fai le fainga lea a wili ili li poti a komiti te tasi. Ina ia tātou loa e tātou le au tongi la fonga ma tātou na tofia fai pule o le palmenge. Sa o le whaonga no tupe na watu o le palmene i whala tonga tu mo te le malo ma matanga luenga le malo. Na mea ninka a vilu i whapere mea. Pasi el palmenge le kupe ave le mkanga luenga sui fu maloinga. E fia, kou sful milionga. A umar kau sanga varkupe ko di poki mem kanga luenga il palmengi or ko sumi ngo lenga fai leanga a e i o u fenga sa fai ai ma fa ngap tonga foi le malo e fai la le tan inga le ale fa longo longo u mala tunu asia leanga o tupe ale tunu e ata ngi ai upu e lua le pese so ai kako transparent male accountability. Ai matala le fono ile so ngo fu le va so le ai te ilo ina ua to mua i le whaasirisilanga an le fionga i le whunga vitalai. O te iloa wale vane iloa le mea lea. But o lau por kalame I want to break it down so that ia e si le fia ma o loa ma tātou mala uma. La le mea nga ke e ai le urunga i le fionga i le whunga vitalai i le fono i le asonga fua o le vaso nei. Well, let's go and check it out. Tatu o sila. O le ale ta uma le forsanga le fionga le futala. Pata le la vai mai. I vai nga ina ia mautinoa. I o tau si le fia mata te lom tatu marmam. Oh. Ele ki o la. Let's go back. Am tanga le forsanga le fionga le futala. Asonga fua. Asonga fua le na manu le fasi silanga le fionga futala. Here is. O mo ma wina inisio fasalaunga il fai un le vai aso na te nei se fa talanoanga stasio au fasalalau ma le fionga le te tai o le tuangai e le tau mo fia ia tia o fong talain fa punga fa pea e mau la le taimi il fono al parlemene le life fight o i tu o te li o iai o le ave se fa fonga le tunu ina nei fa pea mai le tunu e le sia o ngā mai mau de taimi i le tatou fono le fai. Tatou sia fia o malawa, o le taitai o le tuangai, o le tō whinga le paremene. Sa ei lava le tatonunga, e tau solo mua le taitai o le tuangai o na pui le mamalu o le paremene. E ui e le o ian sauno i upuia, ai o ana sauno anga na mafu ai, o na lafo e le tu stala upuia. Ela fionga fong fitalai pe mosina banoa e fa maluru to ela fionga e ho ile. Usai mala usau do anga male. E nei tai ao le wa mai manino ela fionga. Ele ni upo tu stala na la fo mai. Ya sa utali ai. Te le yo le ta u nga lu nga sila ai le interview. Ola utali te le yo ta u le nga lu on fa version te nei. O man mala mai msina fie nga lu nga lo fa tino tonu fa la poto. A le upua ia le sa noela wa fiona na pe o macha tu la ku ai mai o le se upua o le upua tu stala na lafo mai na fai mai lan fisi ia ke dei tari ai fa pe sa o ia ke ale ai pa ala tari ta o nga lu
ua whaatino. Ono ua mala mai whaafonga mela tunu. I ngā ruenga i whaatino lau whai ngā ruenga al malo. Leo lau tali nā tue sisila lea e interview lai maninoa. Ia le whai mai manino lau saunoanga. Le iol fesili mai ale. Ai leo se upu au wha mole man whaaloa. E wha maluru atu ai pa whai o. O a whai o wha manua ria. Elo fina ngalo i le tūlaka. La fitai. Ia. O le winga lava lea o le tātou no fwai tō no parmene. Ia, e au lava o na tātou, ia, sa ili mamalu, ia, e le o le pau ale mea ia manino fo le tunu. Ai mai sa ele au tustala. Ia, e lato manino fo il tātou ngā luengo whaia nei. Me lea, ia, e le ai manino lau tala, e le o lau fionga e ona le tala. Ia, ai wa mafua fo na fasili le tustala. Ia, ai o atangia i au saunoanga le tātou ngā luenga, e a whai o lofi na ngalo lea. Leo e sauno manino i lumo le parmene. Ia, tātou whapena na whai. Did you get that? Ai maumani mele. O le whatanonga le teitai o le tuangai ma le tustala. E le i whesiri le tustala whapena. Ai o le tala na whai le tustala. Ina wo man whalongolongo le tustala le tali. Ale fionga le teitai o le tuangai. Le fionga whantoe. And then he comments. Ai te teia i loa le ala whai mo le tunu ui le sungu fua. I le whasala launga le ala whunga whatalai. Ai tali fōringa mai le i le whamanamanga le whionga le whunga whatalai. E peo i le whunga whatalai. Did he mean po le manatu le whunga whatalai pesa te tau na tā ofi pesa te tau na whaasao ele te o le tuanga i le comments lea ale tustala. Nah, I didn't think so. But wa manaia, wa maua se avanoa le teitai o le tuangai, wha manino le vala lea. E le o ia na whaia le upu. O le tusitala e ana le upu. Ma le tala na whai. Aina o whalango longo atu le forasanga le whionga vita. Lela mai momene iai. It sounded like po ni tali na avia le teitei le tuangai. Na mawhai o no o le tustala lea. I le whaia o lea la whonga. But all in all, i le whinanga lea. Do you think wa vavete ele urunga? Le whionga le whonga vitalai? Oa? E le misteli o lana mamori mai te tonu. Ele whonga vitalai. E ui no lena to e tali muni muri. Sa ili tūlanga mamalu. O le pāmene. Kelo e se whaiaku ala o kalare. I have noticed from the very beginning no whainga le whonga vitalai nei. O le mea lava lea e lema whai o na alo e se ai le tau lai a le whonga vitalai nei. O lea, o le tausia o le mamalu o le pāmene. E pei o se pese usu pea. E le whonga vitalai so se teime e te wawhia le pāmene. I sui mamalu umo le pāmene. Tau tuana, tū maleanga malafonga e whai. Whether inside parliament o whafo le pāmene. Ia tangia le mamalu. Ma le tausi mamalu. Ma pui le mamalu. O le pāmene. Ni awalava si... Awalava ni manu ane se mea tau leanga inai. I think o le mea na lena raise e le whionga le whongapitala. Le issue there. Knowing very well. E le teitai le toa ngai na whai upu. O le tustala. But I have one thing I've noticed i le whionga le whongapitala. A o mai i le mea o la whonga matu maanga e whai. E ono atangi aile le tausi mamalu o sui mamalu mo le pāmene.
E kula il fong kalai le. Or he will raise it. Ya la ngai o fong ko ngo fayel me. I know that. But I think on miskedi ole sau. Be careful, members of parliament. Be careful of what you say. I think we ki hao ole lenga fo lele. Ai se fa fotul parliament ne. E ai de tu il parliament. Ole mata fa yo yela sui mal umol parliament. Defend the parliament. Why? Because you are of you are members of parliament. Ai ini se te tawana mata me le fa lo ngol parliament ele ole ku o sui foi pule umol parliament. E iai fai se kimi ki whanau kui. Pe kau kaka ke kele. Sa ofo ili sa unua ngala fionga le tumatei palamia. Do you remember that day? Sa ofo ili sa unua ngala fionga le tumatei palamia. Na o ili tau talanga le fionga le tumatei palamia. Ila na sau te tele, lesi fele inga. Everybody knows that. Can anybody remember what the Prime Minister said? Mangkuala sisi karar palamia. Ale ofo mbel palamia. Ol ko foi mai. Ele milia fa upole al motel nei. Ai alu kala le fionga maga par mi fumi pa yoe. Al mountain nei. A e tau tala malai loa. Le fola ko sa mala mai speaker. But the fact is, ole mema nino aya, hele I faye fon ko sa kala. Ole tala le tustala. Ai me te tele le wo no foi ni vai mai le sa no ngal ne le fionga le. Il fun futalai. O se le sona tele mo tatou foi le fa longo. Ina ye tatou manino le fa songa o ngalwenga. E saula le sa ngal le fun futalai. E sawa malapuka inga I kong. Ina ia maninu mai, tato uma, masui maluma o le palmele. Mo le silfia le tatou maota. O le alavan sa no to tele tatou tau manga le vai aso tu nai. O li poti fal tau sanga ia tal noina. O li poti le paia inga na se ma vai atu nei. O le foi tatou te mauti noa sa ta tau on fa mai anga luenga ia. I le paia inga lea na te atu nei. Peta. E le aise mea na whaia iai. Mai atangia ai whatamala ni ta whai oi sa te tau on whatino. O lea lau tau mwhailu tātou paia inga wai ei nei lona sfumar fitu. E tango fia ngā luenga te tau o nei roilo. Ma o lea wa wha ngā solo I se whainga. E au pito sili o na maninu. O te lapta ia le tātou maota. Ave ese le whaapunga le whaapea. O se whainga whaaporokiki le whaatino e ngā luenga o lo tau mwhai nei. E mo mai am tangal fusa. Le to ya ngina I sao no ngam fa mangal fong salan. Elle la talan le to ya ngina el sao no ngal fong talai. La talan fa tu lam tanga. Lenga lenga ofisi ol fongo e o iva. No, it's not. Ele masani le tato tilo le fainga sa fa ya. Pe a fu el fainga le o fa ye. Alen sao no le fong talai. Ori pokia le fa kwa maka. O nga whanga solo, o mea ia sa ta tau o na whai. Ai lenga o kara kupe. Makula whonga mga e pasi whangaki. Nā, e hao whiai maripoki a gomikia. Whaapale mene, e ta tau o na talanoina. Manino mai. La sau e malapta e ngal whonga whatalai. I sui malu malpale mene, a le kapenga, ya kula lava goisi. O lewa na o tau matau whasolonga o le whatinonga leo ngā ruenga mai pae inga o tuanai. Ma ua ouro ai. O le pae inga lona sfuma lua, se e o mai pae inga lona sfuma wha. Sa na o li poti a komiti na ilo ina, ma wha maonia, o na tu watu lea le malo e tali mai ai. E le I ilo ina ni tali al malo e le maota le nei le nā taimi. O le pae inga foi les fulfai o mai sfuma lima, na mata mai e ona folosia, na o fautuanga komiti. E lei folosia ina,
ni sai li linga komiti. O lau vai ai, e le manino le whafonga le tunu i le atoanga o ngā ruenga sa whea ngai ma komiti wha parmene. O le pai inga lono sfunga le ono le ansai mai atu nei, e le i hilo ina manino wha pēa ni li poti a komiti ma tali al malo. E ave li poti a komiti e tali mai al malo, o na mai leo tali al malo ma tufa i suis fono. Se i longa lava e tu ina mai se facilitus tu sia, a se suis fono, e whata tau i tali al malo, o na whatu a maua lea o le ava noa e facili ai, pe a ilo li poti a komiti ma tali al malo. E le sa ausi foi sa noanga se suis fono, e pe o le whainga leo tatu whai nei. O le na foi whainga, a whai lava le se sui tu ina mai se facilitus tu sia i se tali al malo, e le ai lava se ava noa, sa noa ai so suis fono, i li poti ma tali al malo. O la la winga sa wanga la speaker. So all along, ele le fucking ngol me le in the past. I pa inga kalwai. Ele ato na fainga winga committee na filifilia. I pa inga talwai. Because or kala le speaker le faingi. Pe o for komiki fai lipoki, amainga kai, ele yo mai e fai le ti peit len tatu titsilo ti ai. Levanta awan ni speaker tau fai ungal tala speaker. E mai lipoti no fura el malo, ma tu fa mai lipoti sui, e o sui e fai tau, a yaila se fasili, o na tu sile le sui fai pule el fasili. E la ngai se matau. The question is, e yai se fai pule nga kusi sanga fasili. Nobody. Everybody was too busy doing this and this and this and this and that. O nga ke yale wanga lo magfapea. Ale ai se ti peit fapea. Kau kian me Sale. Ole fisele la, ola le mea sa fai ile pai nga ko. Ako mikinge. Unbelievable. Pe a fai e sa ole fora sanga le wa to lau nei el fongatalai. Ole fainga lea sa ta tau ona fai ai li poti nei. Se sila le tatu mauta. O leo manino tatu li poti, matari al malo fa so longa leo tatu whaia nei. Mana tua foi. E le fa pu mo ina le whainga o tatu ngā ruenga tu lou fa fonga sa moa. E te tau na manino le fa fonga mai le tunuu i ilo i longa ma fa ai unga tatu le whaia. E le titi tupe o lo fa alu ngā ruenga komiti. E whai o tau maftanga o le fa tupe ina o asi singa i savai. I pa sese o penisini o taavale to tongi o fale tali malo a fa tu peina foi o launi o komiti e a fa fonga mai le tunu i tua inga fa pe ai sa nga fono lo fai nei ona ngona i lava leo fa no noa e le fai ngo fe tia o fon talai nga lo fita o lo fe ngai mo komiti o le matafa yoi mata i tu le al parmene o le fa tino ya na komiti fa parmene a fai o mai li poti maota e te tau na matua swala o pule ilo le lei e te tau na sila fia uma usu fono e usu ngā fono uma le tunu o lo i tono le parimene le nei e te tau fo na manino mai e fonga le atua pe o fa fefea o na alo le tatu waa i le vāwhenga iai ma le whainga malo e toi te talo o tuai le tatu maota a fai le ta pena suis fono im ta upo tal noina lafo pele ava noi sui o lo manatu mafa i le wala awina. Wait a minute. The concern nel fong vitalailen sa one. Tutongi alauni. Tutongi fatel malo. Tutongi tau maftanga. Tutongi penisino tavale fea fio ai. Ma mea umana. Ai le uma ngal wengar komiti. Si el meleno mana o e vai mai ngai o sa no ngar. La ngai ti lea le fe au le o fai lo mai le fong vatalai. E ta tau o nei loa e oe ma
o le esenga o le fono lo fanga solo nei, mafatia wa e le I whaia se mea whapea. Ma kau kia sot. Ma tau tia lea whainga. O le mea leo ki whakarikari ai, I can't wait. Nele, leo pasin mele. O le mea leo ki whakarikari ai, I can't wait. I le li poki e o mai I le pale menge, I le su enga o le misela. I can't wait. E le li poki e o mai I le pale menge, le malaiwa lele leanga whai o I kia vea. I can't wait. I can't wait. E o mai I le pale mene, le li poki le mele ang whakao mangia kuanga vesi o lea, o le EPC. I can't wait. E o mai le parliament, le li poti le whainga o le whare le salasi. Le haeko kele lewe, e o mai le so, e le iola lifi, e ko kiki milionga ka lar kupe, ngaru le whainga o lifi. I can't wait. E o mai, umai tu tonu le parliament, le li poti ya. Anan mea kong sa le parliament ngai kalunga le parliament. Ina i lo umai tatou. Le atoanga, e le ai se mea o salu I lalo le kapeka. Ai kin mea leu wa wezo, tatou to fia fai pule. Ka kou muri ka e kuri fai pule ya la kou kala e fai. Ia wala koe fo ila la koe la kala ka kuri a pula kou kala e fai. Fast. You said, ko kia mai lo, fai le komisi e sue, le misela. I can't wait. O le mea fo e le kaunga alo ele fast. E ta tau o na saure li poti dea. So alo pule le palmene. Kalkarango ele le palmene. Ai falongolongo maka kou. O le au ngā le nā, o le amai o li poti wha pāle mene e etiston. Toi fōi ala o tala I tua le mele no whai atuai. E le tau mo whai ngā le whiong, ala I lo le whiong le whiong whatala I e kau la unga pēr le mele o le wha maluinga o le pāle mene. I can't wait. Le kasi le mele wha mga kumangi, le skankala. Tui. We all can't wait. Tātou te wha tari le li poti o le whalele. Ia wai. Ka whewhe. Toi foi lai tua. Alai loa le fung whatalai. I le kausa malanga inga o le mamalu. Tausi mamalu o le parlemene. A o nofo nima te penala o por kalamene le fiafi. Play, rewind, play, rewind. Ma o tilo hai le fung whatalai. Tau mana tua no ina. Vai ane apa ia wa whae e lea tunu. I lona tu whinga o ia o le whong vetalai. If I could just put that on the side. O le sunga le pali tere, leo ta eumis pau. O se lo ia wha wina, o le wha misinonga mawalunga sa mo, i le sed waku. Nanga wala hola kala mele, se kau wha ainga ma mele la uonge iai. O se lo ia wha wina, o le wha misinonga sa mo. Wha pupuinga la kala, he's a lawyer by profession. O le tō whinga o iei nei, o le whong vitalai, o le pāmene. Lea la e tau mawhai atua la, le whong vitalai le tūlanga tau simamaru. Langa wa masani ai, le whong vitalai, I lona pūlou malana ngā luenga whaalo ia. O lea, tausi mamalu e so selo ia, le whamsilonga Samoa. Every lawyer give the top respect to the judiciary that he or she serves. So se lo ia e avelanga whama malu, makausia kulanga mamalu o le whamsilonga.
Never have, al me le inga ngele di le di vo bikalai. Mele le inga. Lango yo lawyer. He knows what it's like. Kau si mamalu. O oe fai pule. Ele nga kau si mamalu kong palmenge. Asa foi kol palmenge. E akangia lau ku malau wanga malau kala malau safari me o bai fai. O oe. O le sui el palmenge. Pero le akala le lo ke kau vava e kungi. Le kiwa asa malama inga inga fonga fukalai. Kau si le mamalu el palmenge. Because aku le si kule te teswi. Never have I ever seen a lawyer bad-mouthing the judiciary of Samoa. Never. Never have I ever seen a lawyer bad-mouthing the judiciary of Samoa. E ye ke me e se ilo ia ma whamasingo. Ko ngwale poku uma. But never have I ever seen a lawyer was sour case o whai inga. Ai alu le media bad-mouth. Le whamasingo pe alu I fem fair bad-mouth ai. Never. Le ka le mea ko ngwala renga. Le sasai pe le sunga le fionga le futalai. Le tausi mamalu. Our five conclusion. Here's a guy wearing two hats. Unavoidable. O le hat mo mua, o yo le futalai. O le hat longa lua. He's a lawyer by profession. Ai la o faya kun menge o sa malapea. Ai lau mate. Ai wangalo I le fionga le futalai. He's the Speaker of the House of Members of Parliament. Or he is the Speaker of the House of Politicians. E ese ale kumaleanga ale lo yema fa amsingo o le tetesi. Ese le kumaleanga I le mo ko fongo le ko. He's the Speaker of the House of Politicians. Ona le senga se o le mele o kama polokikia. Sometimes they say it but they don't mean it. Sometimes their yes is their no. Sometimes their no is their yes. Alai loa ai le fonga fetalai. E sa malapea le mataupu. Tau sima malu o le paramene. Oi, sao. O le fa sao mai les kankale tui ngai se oe. You're right. E iei lo ia. Ai le kui le whamiskonga. Ya. E iei lo ia. Ai le kui le whamiskonga. Ka koi loa umale menga kupu lo ia nga. Ai sea. I wala nga folo ia o le si whalu penga whaperkangi o mengi o lo ia. They are officers of the court. O a li matamaitai o fisa o le whamasinonga. Liliula le lau le siku il panmenge. O le ngā. O nei au masalonga le na, ile mea wa ina ai le wa. Sa perkala o ina ngā. Ele ko suia le pesela le whawhakalai. Ola, kau si mamalu. Ya kange ya kou saunga in parliament and outside of parliament and in the public. O oe. O le sui fai pule o le parliamene tuto tasi Samoa. E kako whakatkalia. I can't wait to see kai miuso el fongo el parliament. Ai ko mangi siri poki. O ila foto atato I loa le au vivi lai te tonu le au visi. I can't wait to te usu se fono le parliament. Ai au mangi siri poki pela li poki le whakoi. Susu ngol misela. A mai se kako. Se ko kalonga si falongo longo ko po fe fa yai. Li poki el mala vale le ke vea. Li poki o isi polo keki. Non fa pena. Wouldn't that be nice?
ngai lo ka ko fa longo longo kur kara ku pe sa le malo o le story o le pese akasi nga suya o le nga al pese akasi ko fu milion avele ka wenga fa fu 5 milion avele ka wenga fu 2 milion avele ka wenga ya ku fo longo le fai pule la ofio ngol fa lai ko nga ma ko ma ko la nga lue ma ko mori nga fa ku fo ka sang le ke nge ale fo ko sa fo e un male te male si nga pa wale la nga fa ai a o lo lai komiti le o na wili ili lo le o meia le te ilo ai ma o lo ai di poti am tanga luenga I metsu. It's very interesting. It's very interesting. E le o se mea e whaatawanga wala ia pai malawhai. A o le tūle mga luenga wha solo ia le tātou pālemene. E ao o na tātou iloa ma tātou muli tai. Ina dia to whaalongo ai. Ewa. Me e pēr mene wha kwe fwe la makanga. You know? A uma wheka ko pāroka ku urungo i o. Pāroka ka ko suia lungo o. Ia ngale whaaso I fwala o whianga le whaipuruka ko whera. Lesi lima ka usanga. No. Ka ko kule maka ia. Ka kule maka ia. Ele nga lu pese ka ko kilfongi mar ka ko vai mar ka ko mori. Ai mai si meia. Ai uma lole mea ni il fontangani. Ai toe tu la ilo ilunga ma le fionga le minsta o whaatoanga. Mana tā uaile tūlanga le uo o aile mata o pua whaau uaile tangi. A le sa tau wā male ua whitwhiria ma malo I palo taide vai maunga numele toru. O whaalonga toa nai la fonga le fionga le minsta. O yo fōra te whona le vanga fōra whaera whaasu. Pēne tau whaalonga to tau watangia mai le la fonga le fionga le minsta. Wa uma ona whai upu. Wa uma ona whai tala. Olea. O ai ai malo ona ngā. Said. Au te lofo uman fatula o tala le mele mta pule vai mango no mele tolu. Le la to repeat le lo tala fam ta pule mele tolu. I am all for justice. Fai le me tonu. Ai loe le wa faulu tangi. E yele sole tu la fono na fai o le taimel ta penanga fenga parata. Then by all means take him to court. Take him to court. Sa ili le tonu. A le mene no tala no tuai la matanga le whaatulanga no la matau pura nei. Tāri whoringa mai le tūlanga a matama le tau wavala man. O tupe na ave le teimi o le road show le sa fai. Ma le whelo e ngā le whaasa ma le tūmaro. Le fwoi no whaari atuai. O mar whaile uan whaamsinonga le mena. Not ili mele na ave ne le vemenga numele toru. Ei tūmaro. Tu sa lein mele. Wa uma na whaile uan whaamsinonga. But the bottom line, a whai e loa e le ua whaulu na tangi. E whtele ngā sa mau. A whai e te i loa, moni ma wha maoni. E muli mau tu la so tu la fono na whai blah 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 blah. Then by all means take him to court. Because it is fast the rule of law. Ai a whai o lo ka penga le me ngei ongo se me ese mai se me o le melea. Uko e fo I rolo le kala lenga whai. Wo umana whai wheu tana inga. O ia malo o na nā. Tātou tāria. Nanga leo wo o le whaamsinonga le matau pula nā. Sau stemi, whail furusanga le whaamsinonga, sau whail whai o le whaamsinonga. I mea peo na tua ia ele sui o whitwhiria. Le moni ma le whamaona. At the end of the day, o le whaamisinonga tonu ma le ame tonu, o le mele na le tiri tilo matuli matai e le tātou atu. I think good na. Siya whaasoana na le tātou atu nuu ne fia whit tātou borkame le Etlive. E kanga ese ale mea. E kanga ese mea. E kofu fo kanga kamalanga whaki. I te tulanga o le mele wa iene. But o lau le nā tiri tilo. Tele mena le no mana o tele mena o ta to le forsanga le fon. But no vai ina ini vai nga le anga te le fe au le mumuri mai ai.
ina ia malamalamai tātou uma. Ina ia malamalamai tātou uma. Lea le winga na lain. Sai whapea le whionga le fufutale. A le whanatari. Tai le tuangai. Ele o ia whaera kala, kuskala whaera kala. All in all, le ua mai a. Le whono le tunu. Tālo sia whapea le astorus furo me ea. Le o le ateu suele si whono le pale mene. Kau ia mara ke minga e o kur ke minga o kako o me sa moe. Kau longo ingole. O le whoni ole. O le ongsu kau sanga o le maloko ko kasa samo. That is Etlive for you tonight. Malo whafte tele le tātua tunu mai mo mai. Tālo si fua tātua tue wheloi. I lesto nain. O le baso nei. Ai se me ngalo ia ki o eringi por kalamiri. Kako mangkua ier kalal whangu whakalai. Olea. Tau sili mamatu. Manuia le fia fasoi fuia.